Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte adını unuttuğum bir oyun oynayacağız. Squara Bird diye bir oyun. Daha önce oynadım bir 10 dakika falan. Az önce şöyle bir karakter çıkarttım. Neredeydi o? Aslında video izleyip şey mi alsam? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, az önce videomuzu izledik. Batman karakterini aldık. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel bir karakter. Evet arkadaşlar. 8. bölüme geçtik. Şimdi oyun hastası alacak videoyu çalacak işte. Ya bildiğim için sonra da söylediğimizde sana telef atarım diyecek. Çapraz gideceğim. Zaten bir arkadaşımın kuzeni hep böyle şakalar yaptım mı diyor, telef falan atacağım arkadaşlar. O yüzden yani fazla korkmuyorum. Şaka yaptığını da biliyorum. Evet arkadaşlar, 9. bölüme geçtik. Arkadaşlar yoruma yazarsanız Brawl Stars sandık videosu gelsin mi diye. Eğer gelsin derseniz direkt çekeceğim videoyu. Bitti. 11. bölüme geçtik. Ve ben bunu almak istiyorum da. Boş ver ya. Batman öldü. Şimdi bakalım hangi karakterler varmış. Spiderman. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bakın şimdi en sona vereceğim. Adamı sinir ettiler. Yine öldü. Ben sana verdiğimde öldüm. Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadarlık olsun. Hepinizi seviyorum. Bay bay.